cieszy niesłychanie, daje słowo. Kiedy robi się współczesnym Casanową. Patrzysz w oczy moje piwne, ręce zbytnio masz aktywne i wyglądasz, jakby chciał mnie zjeść. Nie bądź taki szybki, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki, Nie pomyl się. Cicho gra, obok ciebie siedzę ja. Ach, ochotę mam na psotę. Lubię kiedy śmiejesz się, lubię jak uwodzisz mnie. Prowokujesz, dręczysz, męczysz. Więc nie graj ze mną, nie baw się. Przestań dłużej zwodzić mnie. Trudno mi jest wyczuć cię. Mówisz tak, potem nie. W końcu weź zdecyduj się. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Mówisz tak, potem nie. W końcu weź zdecyduj się. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Zawsze coś. Dobre miejsce, dobry czas. Wspólne dni zbliżyły nas. Realizujemy plan. Raz na tak, raz na nie. Niezdecydowanie twe. Czy to kiedyś skończy się? Więc nie graj ze mną, nie baw się. Przestań dłużej zwodzić mnie. Trudno mi jest wyczuć cię. Mówisz tak, potem nie. W końcu weź zdecyduj się. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Mówisz tak, potem nie. W końcu weź zdecyduj się. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Mówisz tak, potem nie. W końcu weź zdecyduj się. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Mówisz tak, potem nie. W końcu weź zdecyduj się. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Zawsze coś. Więc nie graj ze mną, nie baw się. Przestań dłużej zwodzić mnie. Trudno mi jest wyczuć cię.
Ropa najwyższej jakości. Z lokomotyw polskich. Z polskich kolei się mówi. Bo zapomniałem sobie tabletki. Konewki nie bierzesz? Właśnie, nie wiem, że tym zapomniałem. Gdzie jest ten wspaniałomyślny? Ja go dokarmiam jak te biedne zwierzęta. Mi pokaż jak tu rolnik. Prawdziwy rolnik leje paliwo. No bierzesz tak, opierasz tu szyjkę A właśnie. i przechylasz delikatnie, żeby się nie wylało za brzeg. Żeś do pełna zalewał też konewką, czy? No. Nie siej z tej konewki, ta konewka jest tak... No, nie kłam. W każdym razie swoje przeżyła. Teraz to się życie na hektarach zaczyna. A. No i co będzie? Znajdź środek. A środek tego czy tamtego? To trzeba zmierzyć. To ja umiem mierzyć. Tu jest środek. Jak tu żeś wymierzył, czyli trzeba jechać tam. Rozumiem. Ale jak tu jest środek, to wydrukczymy w supa. No nie będzie tak źle. Że nie będzie wiecznie nowy. Mówię, że nie będzie wiecznie nowy. Był czysty, jak w sobotę tyle czasu byłem. Płynę, kurwa. Czyśmy to źle wymierzyli. No. Nie powiem, kto mierzył. Ani palcem nie będę pokazywał. Ty, bo tam już jest gówna, nie? Tu jeżdżą te auta. Tam nie jest gówno. A co tam jest? Tam jest droga na Zapomniałeś tą stronę teraz. Zawalało to. Elo? Dobra. Mondralo. No i teraz zawala, nie? Mondralo. Ale my się kurwa obudził. No przecież ja żebym od początku tak myślał, tylko ci jak się pojechało i dlatego... Co tak myślałem o początku? Trzeba tam poprawić, nie ma innego. Dlatego ci mówiłem, żebyś się cofał od drogi w tamtą stronę i wtedy by się ładnie. Przecież nie bądź taki mądry. A, nie bądź taki...